Bocil lagi makan bakso. Makan bakso bocilnya. Ini bocilnya lagi makan bakso ya. Ayah punya kota ya? Punya, ntar beli dulu kalau punya duit. Oh ada tuh kuotanya. Ayah tadi beli. Ayah paspor. Lah HP-nya kayak ngebawa. Halo guys. Ding, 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 ding. Aku pilih yang banyak. Nama kamu siapa? Apa ya? Yang banyak. Iya. Akbar, Akbar, Akbar. Halo, halo Akbar. Nah. Halo guys. Bye bye. Bye bye. Nama kamu siapa guys? Apa? Akbar. Umurnya berapa tahun? Apa? Oh, 1 tahun. Apa namanya? Nama kamu siapa guys? Nama kamu siapa? Nggak tahu ya, udah kamu nggak tahu nama. Kamu nggak punya nama ya? Ngapain sih ah? Ngambil apa kamu? Mau dikecapin mukanya? Katanya mukanya mau dikecapin, Ban. Kalau Akbar mau diapain? Disawasin mukanya? Iya. Wah, emang nggak pedes? Mau di? Hah? Nggak apa-apa. Dijilatin sama Iya. Ntar matanya pedes. Jangan ada tangan. manis. Bakso lagi bikin bakso guys. Udah ya.